Bawi Khrih ah dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni ni sunglawi ah kan Khrihfabu chungah mino minung 33 nih Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah zumhnak le pumpeknak an ngeih ruangah tipil ing dingin nihin ah hin timhtuahnak a si. Hi vialte a cantertu kan biakmi kan Pathian cu hmasa bik ah a min kan thangṭhat. Atu cu tipil innak kan thawk cang lai. Tipil innak hi Mirang nih sacrament an ti. Laiholh cun van thil, thlarau thil a thianghlimmi thil ti a si. Khrihfabu caah a sunglawi bik cem van thil, thlarau thil kan ngeihmi cu tipil innak hi le Bawipa zanriah hmanmi hi a si. Nihin ah kan tuahmi hi van thil a si. Thlarau in Pathian nih a kan umpinak le thlarau in Jesuh Khrih ah a thi i a tho ṭhan vemi kan sinak langhternak a si. Cucaah cun nihin a tipil ingmi vialte, mino vialte ca zongah lunglawmhnak he thlacampiaknak ngeih cio ding zongin nan zapi te zong kan sawm hna. Baibal ca ka rel lai i thla ka cam lai. Matthai a ngan 28, a hme 18 le 19. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Jesuh Khrih nih a donghnak bik vancung a kai lai ah ro a kan vuihtakmi a si. Khrihfa hramthawk in nihin ni tiang Khrihfa mi nih zumtu hna nih kan tuahmi a si. Nihin zongah hin tipil a ingmi hna kan fale kan naule hna hi hi thawngṭha bia ruangah kan pekmi hna Jesuh Khrih nawl pekmi rian fialmi a si. Kan zapi thla cam usih. Maw a lianngan bik cem kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni ni sunglawi ah hin na fale kannih Khrihfabu chungah mino hna kan nau le kan fale chungin minung 33 cu an nunnak nangmah sinah pek i kan nun chung vialte Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in ka nung lai i Jesuh Khrih hnuzul ka si cang lai tiah thinlung biakhiahnak biakhiahnak ngei in tipil innak caanṭha Bawipa na hun kan pek caah hin na cungah kan i lawm hringhran ko. Maw Bawipa, hi tipil innak ah hin nangmah nih na kan umpi i thluachuah na kan pek nakhnga ding caah zaangfah kan in nawl ko. Atu ah na fale tipil ing dingmi hna an zapi te cungah hin na Thiang Thlarau umpinak um sehlaw na thluachuahnak tlung hram ko seh tiah zaangfah kan in nawl. Nihin ah an pum an i peknak hi an nun chung vialte thlarau lam hruaitu a si nakhnga le Satan tukforhnak le rianṭuannak hna nih a tei i a thluk sual hna nakhnga lo nangmah nih lam hruai hna law umpi zungzal ko hna tiah zaangfah kan in nawl. Kan caan hmanmi vialte ah nangmah umpinak le nangmah thluachuahnak hal bu in Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu cu tipil petu an rak ra cang lai i tipil kan vun pek pakhat kan vun pek bak hin piano tumtu nih music in a vun kan hruai te lai. Biakcin Sang, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Si ka zum. Ka nun chung vialte Pathian bochan bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in ka nung lai i a zultu ka si lai tiah bia naa kam maw? Si ka kam. Si. Biak Cin Sang, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka bawi a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Cung Cin Thang, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Nihin thawk in Pathian i bochan buin Jesuh Khrih cawnpiaknak ningin ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia na kam maw? Siahcun Cung Cin Thang, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Pathian a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in nihin ah hin tipilnak kan pek. David Bawi Lian Thang, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Nihin thawkin Pathian bochan buin Jesuh Khrih cawnpiaknak ningin ka nung lai i amah zultu ka si lai tiah bia na kam maw? Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Pathian, ka Bawipa a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Dawt Bik Thang, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Ka nunchung vialte Pathian bochan buin Jesuh Khrih cawnpiaknak ningin ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia na kam maw? Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Laihmun, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa si ti na zum maw? Ka nunchung vialte Pathian bochan buin Jesuh Khrih cawnpiaknak ning ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia na kam maw? Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si ti na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak ka pek. Ṭial. Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Nihin ni thawkin Pathian bochan buin Jesuh Khrih cu a cawnpiaknak ningin ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia naa kam maw? Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Pathian, ka Bawipa a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Hmun Ṭial Hnem, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Nihin ni thawk in Pathian bochan bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak ningin ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia na kam maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le a ka khamhtu a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Tangtin din Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Ni ni thawkin Pathian bochan bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia na kam maw? Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak ka pek. Ṭialchin pa, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Nihin ni thawk in Pathian bochan bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia na kam maw? Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak ka pek. Vancung kum Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Ni ni thawk in Pathian bochan bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia na kam maw? Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Vancung thawng Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Ni ni thawk in Pathian bochan bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia na kam maw? Cucun Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Van hawn ding Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Ni ni thawk in Pathian bochan bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in ka nung lai i a hnu ka zul lai tiah bia naa kam maw? Ka lawm. Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawi a si tiah na zumh caah nihin ah hin Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Zing ṭhahnem, Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Ni ni thawk in Pathian bochan bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in ka nung lai i a hnu ka zulh lai tiah bia naa kam maw? Si ka lo. Siahcun Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zumh caah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Kan zapite thla cam usih. Maw a lianngan bik cem kan Bawipa, nihin ah hin na fale minung 13 nih tipil innak a hun ngeih tikah hin Bawipa na hmaika ah kan tuah khawhmi hi mah vial hi a si. Thluachuahnak a kan petu nang rung si hram ko tiah kan in nawl ko. Nihin kan tuahmi vialte hi nihin i tipil a ingmi hna an nunnak dihlak caah sullam run ngeihter law thlarau lamhruaitu ah canter hram ko. Nihin ah Khrihfabu zapi hi tipil innak hmun i a rak hmutu le thlacampiaktu le ar i telmi kan dihlak ca zongah hin nihin i kan tuahmi hi nangmah le kap ah kar an hlantertu le nangmah kan naihter deuhtu ah canter hram ko tiah a kan khamhbawi Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian.